No tervis kõikidele vaatajatele! Minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna on meil kätte jõudnud siin reede õhtu. Ja ma otsusin, et siis enne kui nädalavahetus meil algab siin täna, siis toon teieni ühe jälle järjekordselt ühe vahva video. Aga ma räägin ka natukene stuffist, mis siis toimunud on, nii et kuulake siis. Nimelt siis, kas te näete, mis mul seljas on siin? Wow, kas te näete mu biitsepsid? No, võibolla selle alt ei näe, aga kas te näete seda käppi? Vaadake, siukesed käppid. Mis te näete siin peal? Mis te näete? AOC! Nii, AOC saatsis mulle hunnik igasuguseid rõivaid ja asju, mida teile siis ära jagada. Nii et kui mingisugune tulevane, mingisugune fänniüritus tuleb, kui ma teen Simsist mingisuguse kinoürituse või mida iganes, siis ma saan jagada teile nänni ära siis live üritustel. Plus siis muidugi ka Facebookis ja võibolla ka YouTubes elada kuidagi. Ja mul on idees siin, et võiks meil Q&A teha veel. Lisaks sellele, ma teen Supermanni praegu, vaadake nüüd. Mis te siit leiate? Ja alustasin siis koostajad mänguarvutid.ee-ga, mis on siis üks koht, mis müüb mänguarvuteid. Ja hakkasin nendega siis koostajad tegema, nii et kui te tahate siis osta endale mingisugust mänguarvutit või siis tavalist sülearvutit või mis iganes, kas või mingisugust juppi videokaart või midagi, siis kirjutage mulle otse haadetanel@manguarvutid.ee, sest et ad-appe ei saa ju kirjutada. Kõik info on descriptionis siin olemas ja kui te kasutate sooduskoodi haadetanel25, siis te saate 25 eurot igalt ostult alla, mis te teete seal, siis ehk siis ostate mingi suure arvuti, siis saate sealt alla või süle arvuti. Ja kui tahate mingit juppe osta, siis ka kirjutage see sooduskood nendele ja nad, ma ei tea, kas nad nüüd saavad mingi juppidel teha ka eraldi niimoodi 25 euri, aga kirjutage kindlasti haadetanel25 neil ja nad teevad parima hinna Eestis ilmselt teile, sellele juvinale. Igal juhul, nii palju siis sellest. AOC graam on siis, mida ma hakkan ära jagama mänguarvutitega. Teen ka huvitavad giveawayd ilmselt peatselt mingit. Ma ei tea, kui ma tahanki teada, mida te tahate giveawayks saada. Kas te tahate hiilt mingi kõrvaklappe või klaviatuuri näiteks? Mõtlesin, et midagi siukest lihtsalt võiks teha. Ja võite kirjutada, mis firma oma. Ma mõtlesin see, et Razer võibolla, aga vaatame, võib midagi muud ka teha. Igal juhul, kuulge, täna siis valisin välja ühe video, mida siis koos vaadata siin ja täna siis, jah, ma näen, et mingi hani või kes see on siin? See on ju see toonekurg, tahab minna ühe naiste rahva aanusesse. Nii et täna hakkame vaatama siin Best Funny Videos 2017 Funny Fails and Pranks Compilation. Kui see on miski pärast, ma arvasin, et see on nagu trainatu läheb. Aga kui ma õieti mäletan, siis see üks tüdruk, kes saatas mulle selle, ütles, et proovi seda vaadata ja mitte naerda. Tema vaatas selle läbi ja ta ei suutnud mitte naerda. Nii et vaatame, kas meil tuleb see siin täna välja. Nii et paneme play siin ja vaatame, milline see video on täpselt ja kes siin aanusesse siis saab. Ma tegelikult arvan, et ta ei tahtnud ka, ta tahtis lihtsalt seda kleiti, see kleiti oli nii ilus. Oi. Issan jumal, tegelikult või? Oodaka, seda me peab uuesti vaatama. See on nüüd pulmatantsu, just abiellusid. Kas see on nüüd see, et sunniti ilmselt? Sunniti abiellu, eks ole? Tüdrukud, olge ettevaatlikud, kui te enda ilusaid kohevaid juukseid üle pea viskate. Või siis metalheadid, siis teile käib ka see juttu. Ma olen täpselt nagu see teebi. Ma kann nutta nagu raha patak ette põnelt. Siis ma enam ei ruta lihtsalt. Iss! Kas ta purskas seda kõrvadest välja või? Kas ta purskas kõrvadest? Kus? Mis asja? Mis asja? Kas tuli ninast või kõrvadest? See ei ole... What? Ikka juhtub. Okei, jah. Tubli! Jackie Chan seal. Jah, tegid tünga. Enne proovi ka vaata, kõik on keedetud munad ju. Keedetud, kõik. Nii. Is! See on juba nagu Einar Kuusk oleks poes. Oi, see on minu voodi ju! Mida ta minu voodis teeb? Mis asja?
Ma voodin alles sen, what the hell? Is! Oi! Seda ma olen vist kuskil... Ei, see... ah, ei seda ma ei ole vist... Ai! Kas see on nüüd see õige versioon, mis oli? Ja siis see naljakas tehti, kus seal lõpuks... Ei, okei, okay. vahet ei ole. No nii, oi! Täpselt nagu meil tänavate peal, täpselt nii ka Hiinas või Aasias kuskil seal toimub ka riisipõldude peal. Jääd ilusat üruku peppult vaatame ja siis... Kuidas keegi veel selle peale langeb niimoodi? Ta ei jõudnud tõstagi seda üles! Kas sa ei saa aru? Tal oli aju juba nii segamini seal. Issand jumal! Issand jumal, mida sa teed? Vaata! Äkki nad avastasid mingi uue, väga hea maitsva asja? Äkki ongi? Peaks ka proovima. Oi. Peaks ka proovima peldikupaberit pürees. Haade Taneli special. Peaksid minema kohe mingisugust TV3 saatesse. Eesti meister rock Haade Tanel. Veetse paber pürees. No, ikka juhtub, kui siukesse ikka jõuate. No, mis siin nüüd naerda on? Teised jõuvad sinne ikka siis samamoodi. Ma vaatan, et see on mingisugune Aasia special siin. Ma pole nii ammu näinud Aasiast videoid. Oi. BMW läks natukene katki siin. Ah, pole hullu. Nad on hästi... hästi targad poisid. Paneme kohe kokku tagasi. See on nagu ha... Te ei saa nüüd aru, vaadake. Nad leiutsid uue hoverboardi. On uus hoverboard. Läheb üle kõige. Oi. Nii kurb. Oi. See on nagu see, kus roller topitakse sinna, rolleri tagumine ratas topitakse selle karusselli peale. Ja siis panakse mingi 60 kilsi tunni. Väga ohtlik minu arust. Issand! Okei, see... See on midagi uut. No nii. Aga me peakski tegema mingi riikide special nagu, et mingi... Üks päev vaatan mingit Hiinat. Enne päev vaatan... Mumbai. Indiat, noh. Siis järgmisel korral Kongo special, noh. Kuigi ma ei tea, kui palju neid mobiiltelefone seal on. Aga ma kuulsin, et nad skämmivad palju seal kuskil. Neil peaks raha olema. Okei. Ma tahan surma saada vist ilma. Nii naljakas, kurat, panime põlema peaaegu teise. Nii naljakas rais. No vähemalt oli püksid jalas. Selle pärast tulebki olnud püksid anda. Oh shit! Kurat, kiired ja vihased meist! Hiina versioon, noh. See oli nagu Formel 1 juba peaaegu seal. Oh, kuulake! V10 on tagasi, noh. See võis isegi V12 olla. Ei, ma ei taha! Ei, palju! Täiesti loelahkad ikka. Issand. Välismaal olge väga tähelepanelikud. Issand küll! Issand, kui paljuks rööviti. No vähemalt riided jäid selga. Vähemalt riided. Oh, see on...
vaara kistät vihjeks. No niin, Einali raped it is. Einal special on selle video nimi noh. Väga, väga valus lihtsalt. Väga valus. Mida kuradi? No me painivad, nad oskavad ikka nalju teha ka. Ma mõtlesin, et see on ainult ameeriklaste ja eurooplaste teema, aga ei. Näete, Aasias ka. Kõik ei ole hentai ja anime. Oi. Näete, kui lõbus töö võib teil olla, kui te hakkate fotograafi abiks. Te püks üles panna meestel. Ma oleks küll olnud nagu Miks no? Miks? See on mingi next level rattavargus või? Okei. Okay. Issed, see kolmas vend sai veel kenadesse kõne. Päris hea, ole vaha. Nagu doominod kukuvad nad. Seda vist olen näinud. Seda olen näinud. Valka nüüd. Suurem slap panna, kurel. Suurem süüks asja. Nii. See. Mis tassu näed, et see tüluk on... See tüluk on kükke teinud väisk. Kurrad, siuke sääre lihas võisk. Really? Siukse asja peal küll naerma hakkab. Jama. Aga see oli päris hea. Aga no kas ma nüüd nii väga naerma hakkab, seda ma ei tea. Nonii, riisi vaja, ikka see on päevane kogus, mis nad söövad. Issand jumal! Issand, see teine upub ära! Väga perses või. Kes on neid naeru hääli topud seal peale? See on nagu mingi vaataks mingit vana Ameerika sarja. Piraanade sekka ujumale. Nii hea. Üks ei oska ujuda. Oi kui tore. Nii hea video. Miljoneid vaatamisi. Ilus, tubli. Nii peab. Ma ei tea, mis ta lootus. Ossa reis. Maag! Kõrad, see annab vihjeid järgmise video ideeks, noh. Nad üritavad teha järgi klassikalt, aga ei, see ei tunnud kõige paremini välja. No nii, noh. Hei, how you doing? Kõvemini, kurad nii, et kurad knockouti. Noh. Hea katse oli, hea katse oli. Nii. Päris hea reis. Ossa reis, kui siis kohe tibi ära. On maks püht. Polk kõige hullem. Kõik on midagi mingi plätidega reis. Okei. Oi, kui naljakas. Mida? Okei, see ongi kõik. Subscribe now, Joker is me. Okei, minge saabuge teda siis ka. Muidu viskab copyright strike mulle peale. Okei, siukene oli siis Best Funny Videos 2017. Ja see oli küll mingisugune Aasia-anaalne special. Haade Taneliga.
Loodetavasti keegi kallale ei tule selle pärast, aga igal juhul, kuulge. Selline oli tänane reede õhtune väikene video teile. Monteerin kiiresti ära, et see reede õhtuga teile üles jõuaks siia. Ja siis ma nädalavahetusel vaatan. Ma iga päev nüüd uploadin teile Outlast 2 videoid, Outlast 2 läbimängimisest videoid üles. Ning ma teen mingit ekstra kontenti ka. Ning mida ma kõige rohkem hetkel teen, on siis... üks special asi oma arvutiga teen... Arvutikorpus on lõpuks valmis saanud, mis ma ise disainisin, eks ole. Ja see läheb seinale nagu maalin, see on kunst. Aga te näete seda siis, kui valmis on. Ja ma ei tea, järgmisel nädalal peaks saama oma korpus lõpuks lõplikult valmis, nagu kõik osad, kõik on väänatud õigesse asendisse ja nii edasi. Ja siis võibolla nädal veel siis saab selle värvitud ka õigesse värvi lahendusse või wrapida või ma ei tea, eks vaata, mis täpselt sellega tuleb. Ja filmi koht, kus ma seda filmin üles ja kus ma avaldan seda, on ka välja mõeldud ja saab ilmselt midagi väga specialit olemas. Nii et hoidke silma ka peal minu kanalitel, tuleb ka giveawaysi ilmselt lähiajal siin, nii et AOC nänn ja mul ka kõvasti nüüd mida teile ära anda, nii et hoidke mu fänni lehtedel pilku peal. Aga tänks, et olete vaadanud järjekordset React videot Haule Taneliga, loodetavasti meeldis ning loodetavasti heli lindist. Igal juhul, olge mõnusad seal, head nädalavahetust teile kõigile, kohtume peatselt taas. Tšauki!